Baik. Nua ko kana hindi mo kalitak na ako. Nua do hindi ko ngayon ka ako. Nua do ito din ako. Nua do kala kana bunga ulo di pada ulang ko ini. Gepun AI pia bagamit AI puna bagge rar AI mane begemon AI turun puge bar AI puge are AI iral moge rar Moge tur empat. Ini. Oh, topres. AI are tuge pe AI gen tuge turugen AI gel rea okare tu AI gen Galia,